Morgen gönd mer i d'Ferie. Oder hoffentlich. S Auto isch scho halb voll, der Koffer platzt fast ausenand. Schatz, hesch alles? Ja sicher, glaub i. No schnell i d'Chuchi, no schnell is Bad. Wo isch eigentlich mis Ladegerät? Hesch d'Sunnebrülle, Schwimmsache, Pass? Moment, i luege no schnell. Hesch d'Bügeleisen ausgschaltet? Hesch d'Fenschter zu? Hesch d'Kaffeemaschine ausgmacht? Ab i d'Ferie, jetzt gönn mer los, mit 100 Sachen im Kopf. Ab i d'Ferie, mir sind parat, oder ebe fascht. Immer öppis vergesse, immer öppis suchen, aber Hauptsach, Ferie gönd endlich los. Der Koffer geht nimm zu, der Mann sitzt oben drauf, Frau drückt von vorne. Drück noch chli mehr! Bisch verrückt, Zip! Endlich isch er zu, oder doch nit? Schatz, hesch d'Schlüssel? Welli? Türschlüssel? Oh nei. No einisch zruck, no einisch ufe, no einisch abe. Jetzt kann's losgehen! Ab in die Ferien, jetzt gehen wir los. Mit 100 Sachen im Kopf. Ab in die Ferien, wir sind parat. Oder eben fast. Am Flughafen. Es isch alles perfekt. Wir stehn schon in der Schlange. Die Frau schaut plötzlich ihren Mann. Schatz, ja, jetzt weiss ich, was ich vergessen habe. Was denn? Die Flugtickets, die liegen noch auf dem Stubetisch. So fangt für viele die Ferien an. Mit chli Stress, mit viel Lachen, mit 100 Gedanken und am Schluss wird's trotzdem die schönste Zeit vom ganzen Jahr.